Ase engencho nere Nyasae abekire ororo, lakini twamosabire atokonye. Na gotiga nayio bono omo Deputy County Commissioner Wilberforce Kilonzo nigo bono rituko ria rero anyara gakora obwatani ao ao ase esukuru y'oborosi ya Nyahura na koeneki buna ngosimeka bare emete ase ensemo eyio. Omoriki oito Josephat Amisi nekerene ase ensemo eyio na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Eserekari enene ne chikoeneki ng'a yanyarire koba gekomenta ekerengo ki'obosimeki emete anene ime y'ecounty ya Kisii, koreng'ana nomoroberio oyo onyarire koba gokoenanwa nomorai bw'ense Daktari William Ruto. Aya nigo akwanwa rituko ria rero nomo Deputy County Commissioner bw'ecounty ya Kisii Wilberforce Kilonzo. Kulingana na hesabu ambazo rais ametupatia kwa sasa nchi yetu miti yote ambayo iko kwa nchi yetu iko 12% ya ardhi yetu, na wataalamu wanasema hiyo hesabu iko chini. Ndio maana unaona mvua imeenda, imepotea, mito inakauka na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo rais amesema tuchukue huo mradi wa kupanda miti kwa uzito, na ametupatia lengo ile tunaita target kwamba by 2030 Kenya inatakikana tuwe tumetoka 12% tufike 30%. Kilonzo boigo nigo atebire abagambi nigo barache koba bakwenekia buna banyare koba bagosimeka emete elifu eyemo kera ewiki, erio kwenekia buna omoroberi oyio omogima onyare koba ogoikerana ase enchera y'oboikeranu. Kila location kupitia kwa ofisi ya chief itakuwa inapanda miti 3000. Kila location inatakiwa iwe inapanda miti 3000 kwa wiki. Kila wiki chief anahakikisha kwa eneo lake miti 3000 imepandwa, na tukiendelea hivyo, tuko na imani kwamba kufikia 2030 tutakuwa tumefika 30% hata zaidi yake. Na leo nina furaha kwamba acting chief Nyaura location ametualika tuje kupanda miti 1000. Hebu apigiwe makofi. Boigo omo Assistant County Commissioner ime division ya Kiogoro Daniel Mutiso nigo agokeire omoroberi oyio ase boigo abasemirie abamenyi ba edivision eyio banyare koba bakoenekia ng'a basimekire emete naboigo kwerikia ase omoroberio oria bokwenanwa obwoyo ase rigori ria inse. Sisi tunajumuika na Wakenya wengine maeneo zingine zote tuweze kupanda miti kwa ajili ya to restore our cover ya forest. Si ni sawa? Ndio hata upate mvua inaweza nyesha na tunamaliza nini kianga? Kiangazi. Kwa hivyo hiyo ndio agenda yetu ya leo, na pia mkubwa wetu ataweza kuzungumza na wakulima. Si mnaona kuna program ilianza, si ndio? Ya kurejesha nini wakulima. Mkubwa wetu atafafanua zaidi. Si ni sawa? Haya. Gati y'abari banyara koba bagoikerana ase omoyega oyio nomo MCA ime y'eward ya Kisii Central Wilfred Monyenye, oyio boigo otebire ng'a omoroberi oyio nochia koba ogokoenekiwa ng'a onyare koba ogoikera ase chinyagitari chionsi naboigo chisukuru chionsi ime y'eward eyio ya Kisii Central. Mimi ndaweza kusema tuko na ma primary schools 10, tuko na secondary 7, tuko na youth polytechnic 1. Na hii miti leo tumeleta hapa Nyaura Primary au Nyaura Dispensary, tunataka iende kila primary zetu sote na secondary zetu zote. Kwa hivyo kwanza ni kushukuru serikali yetu tukufu inayoongozwa na president wetu Dr. Samuel Ruto kwa kuleta hii mradi ya kupanda miti, kwa sababu nchi imekauka. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa esukuru ya Nyaura yegotoka ime eward ya Kisii Central ime econstituency ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii riterane Josephat Hamisi. Josephat Hamisi.